Insung Maicham, September tarik 1. A thupi: Hukdamna bukim. Changtel: Johan bung 3 chang 16. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziak in a chapa chang khat neisun chu a hun pe tai. Kuale ama ging taphot chu mangthai lo ah kumtuang hinna a nei ngeina ding un. Pathian in Lal Jesu Khrista mang ah ei hukdamna hi hukdamna bukim ahi. Zia hukdamna chu Pathian in mi zosia â ding ah a siam ahi. Paul chun, ama chun mi zosia chu hukdam ah um ding leh thutak hetu dingin a doi ahi, a ti ahi. Hukdamna bukim ti hin a hunbî dungzui ah hukdam hita, hukdam hi zing lai leh hukdam hung hi zel dingte a huap ahi. Zia hukdamna chu Pathian in mi zosia kiang ah a thawn in a pia. Thilpha bawl ziak ah kilawdaw thaw a chan thei ahi pua. Pathian hepina jal liau liau ah thilthawn piak i don uh ahi. Pathian in a bul ah kipat a tawp tiang ah zo suaksa ahi. Pathian hepina jal ah hukdamna bukim changtute chu simna tawh Lalpa lam ah kile kit ding ahi. A thawn liau liau ah ei hukdamtu Pathian â ding ah thilpha bawl chu i mawpuaknau poimaw ma ma ahi kit hi. Chun, ginna hi hukdamna ah um, hukdam ah umte hinkhua ah hin a poimaw ma ma a, Bible inle a genkhawk ma ma ahi. Ginna chun lungthim pumpi leh Lal Jesu Khrista pom leh ama chu ginchâkna a mat ding ahi dan a kawk hi. Hukdamna bukim changtute chun mi mitmu ah kilawm bep hawl lo in hukdamna ei siampiak Pathian doi gual bang a hem ti ngaitua in, ama enton in thiangtho tak in i hinkhuateu i mang ding uh ahi.